يكرم أي فرد كان. Rasulullah memuliakan siapapun dia. ويحسن الظن في كل من حواليه. Beliau berbaik sangka kepada siapapun yang ada di sekitarnya. ويعظم كل من حواليه. Beliau mengagungkan semua orang-orang yang ada di sekitarnya. ولا يرد سائلا. Dan beliau tidak pernah menolak siapapun yang meminta. لا يجعلهم يسألون بل يعطيهم قبل أن يسألون. Bahkan Rasulullah memberikan kepada mereka apa yang mereka butuhkan sebelum mereka meminta kepada Nabi Muhammad. قبل أن يحتاجون. Rasulullah memuliakan mereka sebelum mereka membutuhkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'akum. Jatuh di bagi Allah untuk mengumpulkan kita semua saat ini. Ajli an natadzakkara umur dinana. Agar kita berupaya untuk memahami perkara yang berkaitan dengan agama kita. Wa idza atkana al-insan umur dinu, atkana Allah umur dinu wa dunya. Jika seseorang betul-betul baik sempurna dalam perkara yang berkaitan dengan agamanya, maka Allah akan perbaiki perkara dari Allah untuknya agamanya dan dunia. Karena amran dunya wal akhirah bi yadihi subhanahu wa ta'ala. Karena perkara dan urusan yang berkaitan dengan kita dunia akhirat di tangannya Allah Subhanahu wa taala. Fa idza ahsanta al-mu'amalah ma'a Allah yassara Allah umuraka. Jika engkau baik dalam muamalah kepada Allah, maka Allah akan memudahkan bagimu semua urusanmu. Dan Allah akan tunaikan semua hajat-hajatmu. Allah jadikan engkau amal yang sukses beruntung dunia akhirat. Lakin 'ala al-insan an ya'rif ma yajib 'alayhi fi hadhihi al-hayat. Tapi ada setiap kita wajib untuk mengetahui apa yang harus kita lakukan dalam kehidupan ini. Alhamdulillah muslimin. Karena kita semua alhamdulillah sebagai hamba Allah yang muslim, sebagai hamba Allah yang mukmin, beriman kepada Allah dan mengakui membenarkan Rasulullah Muhammad bin Abdullah. Memimpin kita dari Muhammad bin Abdullah. Arsalahu Allah rahmatan lil alamin. Yang Allah telah utus dia sebagai pembawa rahmat bagi seluruh sekalian. Wa ya'lamu bihi yahdillahu man yasha'u min ibadah. Dan dengan wasilah Nabi Muhammad Allah memberikan hidayah kepada siapa di antara hamba yang dikehendaki olehnya. Alhamdulillah ala iqamat hadzal majlis al mubarak. Segala puji bagi Allah alhamdulillah atas terlaksananya majlis yang diberkahi ini. Majlis Nurul Yaqin. Majlis Nurul Yaqin. Allah yarzuqna wa iyyakum nurul yaqin. Allah berikan kita rezeki berupa Nurul Yaqin. Allah a'zam ma nazala min as-sama' al-yaqin wal 'afiyah. Yang paling afdal yang Allah turunkan dari langit buat kita adalah yakin dan afiat. Fa idza razaqaka Allah kamal al-yaqin dalla 'ala annahu yuhibbuk. Jika Allah berikan kepada kita kesempurnaan keyakinan, itu dalil bahwasanya Allah mencintai kita. Al-yaqin at-tasdiq. Yakin itu adalah membenarkan. Al-jazm. Yang mantap, yang kuat. Billah ta'ala. Terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wa anna ma yajri fil kawn bi qudratihi subhanahu. Dan apa kita meyakini apa yang namanya terjadi di alam semesta ini karena dengan kudratnya Allah Subhanahu wa taala. Arsalallahu ar-rusul li hidayatil khalq. Allah utus para nabi dan rasul untuk memberikan hidayah kepada makhluk. Lakin nahna arsalna Muhammad bin Abdullah. Tapi alhamdulillah Allah utus bagi kita Muhammad bin Abdullah. Afdalul anbiya. Nabi yang paling afdal. Afdalul mursalin. Rasul yang paling afdal. Ma yuhibbu Allah ahada kama yuhibbu sayyidina Muhammad. Allah tidak mencintai seorang pun seperti Allah mencintai Nabi kita Muhammad. Walidhalik Allah yurdi Nabi Muhammad fi ummatihi. Karena itu Allah Subhanahu wa taala membuat ridha Nabi Muhammad apa yang beliau inginkan pada umatnya. Fala yusi'i Nabi fi ummatihi abada. Maka Nabi Muhammad tidak akan membuat namanya merasa kecewa umatnya sampai kapanpun. Wala sawfa yu'tika rabbuka wa tarda.
Allah berfirman, pasti Tuhanmu akan memberikan kepada engkau anugerah sehingga engkau merasa ridha wahai Muhammad. لكن علينا أن نسلك سبيل الهداية. Tapi wajib dan harus bagi kita untuk menempuh jalan hidayah. نسلك الصراط Kita المستقيم. menempuh jalan yang lurus. صراط الذين أنعم الله عليهم Jalan mereka-mereka diberikan oleh Allah nikmat terhadap mereka. من النبيين Dari kalangan para nabi dan والصديقين para siddiqin, والشهداء para syuhada والصالحين. dan para sholihin. السعادة في متابعة هؤلاء، Kesuksesan bagi kita dunia akhirat adalah mengikuti mereka. وهؤلاء هم أهل الأخلاق الطيبة، Mereka adalah orang-orang yang memiliki akhlak yang baik. بل أهل الأدب Bahkan mereka adalah orang-orang yang memiliki adab yang tinggi مع الناس bersama semua manusia, ومع الله bersama Tuhannya Allah, ومع النبي bersama nabinya, ومع الأقارب من المؤمنين. dan bersama para kerabat dari kaum mukminin. لكن الأدب هذا له شأن عند الله، Tapi adab ini memiliki kedudukan tinggi di sisi Allah. حتى قالوا أن جاهل مؤدب أقرب إلى الله من عالم بدون أدب. Sampai ulama mengatakan orang jahil tapi orang yang beradab lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala daripada orang yang berilmu tapi tidak memiliki adab. الأدب الأخلاق، Adab itu akhlak, التواضع، seperti rendah diri, أذلة على المؤمنين، ia merasa hina di hadapan saudara-saudaranya mukmin. المؤمنين، Ia mencintai semua kaum mukminin, المؤمنين عموما. mukmin secara umum. أما الصالحين Adapun kaum sholihin di antara mereka para ulama, ذرية النبي apalagi keturunan Nabi, هؤلاء لهم شأن، الأولياء para aulia, هؤلاء لهم شأن ثاني عند الله. mereka memberi kedudukan yang lebih di sisi Allah. عوام المؤمنين إن لم تحبهم ضعيف الإيمان. Awam, seseorang mukmin secara awam, secara keseluruhan yang artinya yang dia sekedar beriman, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحبه لنفسه. kecintaan kepada mereka bagian dari bagian daripada keimanan, sampai Rasul mengatakan tidak beriman seorang di antara kalian sehingga yang mencintai saudara yang dicintai untuk dirinya. فمن لا يحب المؤمنين ليس بمؤمن. Siapa yang tidak mencintai kaum mukmin maka ia bukan seorang mukmin. وإن قال لا إله إلا الله Walaupun dia mengucapkan kalimat la ilaha illallah, صلى وصام. walaupun dia salat dan puasa. المنافقون في أيام النبي صلى الله عليه وسلم منافقين Orang munafik di masa Nabi Muhammad itu kaum munafik. أعظم من الكافرين، Mereka lebih besar dari orang-orang kafir. وهم يصلون مع النبي محمد Mereka sholat bersama Nabi Muhammad. ويسمعون القرآن Mereka mendengarkan Al-Quran. ويؤمنون بالله. Mereka beriman kepada Allah. هم في نفوسهم شيء على النبي محمد. Tapi di hati mereka tidak suka terhadap Nabi Muhammad. إذا الآن النبي محمد انتقل إلى البرزخ، Sekarang Nabi Muhammad berpindah sudah ke alam barzah. بقي ورثته صلى الله عليه Maka وسلم tersisa pewarisnya Rasulullah SAW إلى قيام الساعة sampai hari kiamat. وذريته Dan tersisa keturunannya وأهل بيته dan keluarganya. هم بمثابته صلى الله عليه وسلم. Mereka seperti kedudukan Nabi kita Muhammad SAW. وعموم المؤمنين موجودين، Dan secara umum kaum mukmin mereka ada. فلا بد أن نحبهم Maka kita harus mencintai mereka semua, ونعظمهم mengagungkan mereka semua, ونحسن الظن بهم baik sangka terhadap mereka semua, ونخدمهم. dan kita berkhidmat kepada mereka semua. Kita memuliakan mereka. والحقيقة من أكرم أحد أكرم نفسه Secara hakikat siapapun yang memuliakan selainnya, ia telah memuliakan dirinya. ومن عظم أحد عظم نفسه Siapa yang mengagungkan selainnya, ia telah mengagungkan dirinya. ومن احترم أحد احترم نفسه. Siapa yang telah menghormati selainnya, dia menghormati dirinya من hakikatnya. عمل صالحا Allah mengatakan siapapun berbuat amal soleh maka kembali kebaikan bagi dirinya. Siapa yang berbuat tidak baik, أساء إلى هذا وأساء إلى هذا dia berbuat tidak baik terhadap si fulan dan si fulan. ولم يعظم هذا Dia tidak mengagungkan dan menghormati seorang ini, tidak menghargai seorang lain, يخدم dan هذا tidak berkhidmat kepada yang ini. أساء في التعامل. Ia tidak baik dalam bermuamalah kepada selainnya. من عمل صالحا فلنفسه Siapa beramal soleh untuk dirinya, kebaikannya. Barang siapa yang berbuat tidak baik, maka kembali juga keburukan terhadap dirinya. ظلام للعبيد Tuhanmu tidak berbuat zalim terhadap hamba-hambanya. كما تدين تدان Bagaimana engkau berbuat kepada selain, maka engkau akan diperbuat seperti itu. كما تتعامل مع الخلق الله يتعامل معك. Sebagaimana kita bermuamalah kepada selain kita, maka Allah bermuamalah seperti itu terhadap kita. تريد ربي ييسر أمرك Engkau ingin Tuhanmu memudahkan urusanmu, يقضي حاجتك menunaikan hajatmu, يحب
عباده tunaikan hajat-hajat hambanya, وأحب عباده cintai hamba-hambanya, يكرمك Allah akan memuliakan. أكرم عباده Maka ketika engkau ingin Allah memuliakanmu, muliakan hamba-hamba Allah. يغفر لك Ingin mengampunimu, سامح عباده maka ampunilah, maafkanlah hamba-hamba Allah. كل من أساء إليك Setiap orang yang berbuat tidak baik terhadapmu, سامحهم maafkan mereka. ايش بيضرك؟ Apa yang membahayakanmu? هذه التعاملات الطيبة Ini muamalah pergaulan yang baik. أخلاق النبي محمد Ya, semua bagian daripada akhlak Nabi kita Muhammad. يكرم أي فرد كان Rasulullah memuliakan siapapun dia. ويحسن الظن في كل من حواليه Beliau berbaik sangka kepada siapapun yang ada di sekitarnya. ويعظم كل من حواليه Beliau mengagungkan semua orang-orang yang ada di ولا sekitarnya. يرد سائلا Dan beliau tidak pernah menolak siapapun yang meminta. بل لا يجعلهم يسألون بل يعطيهم قبل أن يسألون Bahkan Rasulullah memberikan kepada mereka apa yang mereka butuhkan sebelum mereka meminta kepada Nabi Muhammad. ويكرمهم قبل أن يحتاجون Rasulullah memuliakan mereka sebelum mereka membutuhkannya. كان واحد من الصالحين جاء صاحبه إلى عنده يطرق الباب عليه Ada seseorang salihin, ada temannya datang ke rumahnya mengetuk pintunya. ثم طلب منه حاجة أنه محتاج في شيء طلب حاجة منه Kemudian ia meminta kebutuhannya terhadapnya, ada sesuatu yang dibutuhkan olehnya. الله قالوا مرحبا ودخل يبكي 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 وقالت له زوجته ما لك تبكي إذا لا تريد تعطي لا تعطي قال لا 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 لا, لا أبكي أنني أحوج صاحبي إلى أن سألنا لماذا ما أعطيه قبل أن يسأل أنا أبكي إنه لماذا يسألنا صاحبي المفروض أعطيه قبل أن يسأل لأن السؤال هذا إهانة فأنا أهنت صاحبنا أنا أبكي أن الله يغفر لي ربي إنه لماذا أنا أعطيه لم أعطيه قبل أن يسأل فأنا أبكي ما هو أعطي إنه أبكي لأنه أعطيه لا أنا بعطي مالي كله لكن لماذا يسأل صاحبي أنا متأثر الآن من هذا Insya Allah ada seseorang soleh ketika temannya, saudaranya minta hajat kebutuhan kepadanya, beliau mengatakan ahlan wa sahlan, beliau dimasuk ke dalam dia menangis. Maka istri mengatakan, kenapa menangis? Kalau ente tidak mau ngasih sudah jadi masalah. Enggak, bukan anak menangis bukan karena anda tidak mau ngasih, enggak. Kenapa saya ini namanya membiarkan dia meminta kepadaku kebutuhannya? Kenapa saya tidak memberikan sebelum dia minta kepadaku? Karena sebab itu dia merasa berdosa, berbuat salah kepada Tuhannya Allah Subhanahu wa taala, sehingga ia menangis menyesali perbuatannya itu. Kenapa sampai saudaranya datang minta, karena minta itu ya buat malu, Bang, buat orang malu sehingga ia minta. وأنتم في هذه القرية المباركة Dan kalian tinggal di tempat yang diberkahi ini insyaallah. بينكم إن شاء الله المحبة Insyaallah Allah jadikan di antara kalian saling mencintai والأخوة dan saling merasakan saudara satu sama lain. كنتم متحابين Jika kalian saling mencintai, وتكونوا يوم القيامة على منابر من نور maka kalian akan di kelak dari kiamat akan diberikan oleh Allah dan di atas mimbar-mimbar dari cahaya. تحابوا من أجل الله Saling mencintai karena Allah, تداوروا من أجل الله saling berziarah karena Allah, يسأل بعضكم عن بعض من أجل الله bertanya keadaan kalian namanya sebagian kalian karena Allah, يخدم بعضكم بعضا من أجل الله sebagian kalian berkhidmat kepada selainnya karena Allah, كل ما يملك dengan semua yang ia miliki. فما تملك إنما ملكك الله إياه Apa yang kau miliki sesungguhnya hanya Allah lah yang membuat kalian memiliki hal itu, أيوة لست بجهدك bukan karena sebab upayamu, ولا بعقلك bukan karena sebab ولا akalmu, بعملك bukan karena sebab usahamu. هذه أسباب Itu semua adalah sebab-sebab. والحقيقة من الله Hakikatnya apa yang kau miliki itu semua datangnya dari Allah. فاحمد الله أن أعطاك Maka ucapkan pujian kepada Allah yang telah memberikan kau semua itu. احمد الله أن أكرمك Pujilah Allah karena Allah telah memuliakan engkau dengan semua itu. احمد الله أن أغناك Pujilah Allah karena Allah telah membuat engkau kaya, tidak membutuhkan selainnya. أعطاك الصحة والعافية Pujilah Allah karena engkau Allah telah berikan kepada engkau sehat dan afiat. وإلا يسلبها منك Kalau tidak, kau memuji sebagai antara syukur, Allah akan tarik semua itu. يأخذها منك نسأل الله Dia akan العافية ambil semua itu darimu. إن لم تحسن المعاملة بالنعم يسلبها
يسلبها منك. Jika kita tidak mampu untuk memanfaatkan nikmat yang Allah berikan dengan baik, maka Allah akan cabut itu nikmat. إما يسلبها منك Allah mungkin barangkali Allah cabut dari itu nikmat dari يتركها لك ويحاسبك عليها. atau barangkali Allah biarkan nikmat itu Allah selalu berikan kepada engkau, nanti Allah akan tanya nikmat tersebut kepada engkau. يستدرجك بها. Allah Subhanahu wa taala sengaja namanya mengulurkan itu pemberian kepada engkau. قال تعالى سنستدرجهم من حيث لا يعلمون يظنون انهم في خير وهم يعاقبهم ربي بعد ذلك. Sebagaimana Allah berfirman dalam firman-Nya, Allah Subhanahu wa taala sengaja memberikan mereka karunia-karunia yang mereka tidak mensyukuri nikmat Allah tanpa mereka sadari, sehingga mereka menyangka Allah memuliakan mereka. Padahal Allah sengaja memberikan karena Allah akan hisab kita. كل نعمة أنعم الله بها عليك Setiap nikmat yang Allah berikan kepadamu, اخدم لها عبادة. maka jadikan itu sarana engkau berkhidmat kepada hamba-hambanya. صحة، Sehat, عافية، afiat, سمع، pendengaran, نظر، penglihatan, عقل، dan akal, مال، harta, كلها من الله. semuanya dari Allah. احسن استخدامها. Maka perbaikilah kalian cara menggunakannya, يزيدك الله منها. maka Allah akan tambahkan kalian darinya. وانتبهوا واحذروا ممن يفرق بينكم. Maka hati-hati atas orang-orang yang ingin memecah belah antara kalian أو يبث الحسد. atau menebarkan namanya dengki terhadap لا sesama. خير فيه. Tidak ada kebaikan bagi hal tersebut. متمسك بالعلم Walaupun mungkin dia adalah ulama besar, حتى يحفظ القرآن. walaupun dia hafal Al-Quran 30 juz, هذا من أصحاب الشيطان. kalau ia memecah belah itu adalah temannya syaitan. أو يفرق بينكم وبين العلماء Atau dia memisahkan antara kalian dan para ulama, الصالحين. ulama yang saleh, ما هو علماء البدعة bukan ulama ahli bid'ah اللي يبثون الحسد والبغضاء. yang menyebarkan kebencian dan yang kedengkian, أو يكفرون المسلمين. atau mengkafirkan orang-orang muslimin. هؤلاء مجانين. Mereka adalah hakikatnya orang-orang gila. هؤلاء ضعاف إيمان. Mereka adalah hamba-hamba yang lemah وإن imannya, حفظوا القرآن walaupun hafal Al-Quran, وإن صلوا حتى يتعبوا. walaupun mereka sholat sampai mereka capek. أين المحبة؟ Mana kecintaan? من أين جابوا الدين؟ Dari mana mereka mendapatkan agama? من أين جاء الدين؟ Dari mana datang agama bagi mereka? جديد Apakah baru? 1400 سنة. Sudah 1400 tahun yang lalu. وهم متى جاءوا هؤلاء؟ Mereka ada kapan datangnya? ما لهم 200 250 300 سنة و1000 سنة كيف؟ Dan mereka hanya 200-300 tahun, tapi yang sudah 1000 tahun lebih agama ini kemana? ولا آية ولا حديث ولا مسألة إلا عبر الأولياء والصالحين. Tidak ada masalah, tidak ada hadis, tidak ada agama kecuali kita dapatkan melalui orang-orang aulia dan sholihin. ومن يفرق بينكم وبينهم هو شيطان. Dan siapa yang memisahkan antara kita dengan ulama soleh itu, maka ia adalah في syaitan. صورة إنسان. Tapi rupanya sebagai seorang manusia. احذروا منه. Maka hati-hati dari mereka. كل من يفرق بينكم وبين الأولياء والعلماء. Siapapun yang memisahkan antara anda dengan para ulama dan أو aulia, آباؤكم وأجدادكم. atau memisahkan antara kalian dengan orang-orang tua kalian, kakek moyang kalian. هم يتكلمون عن آبائهم وأجدادهم يكفروا آبائهم وأجدادهم. لا إله إلا الله. Mereka bicara yang tidak baik, bahkan mereka mengkafirkan orang tua mereka, bahkan leluhur mereka. Mudah Allah jauhkan kita dari هم ما mereka. دخلوا الإسلام إلا بآبائهم وأمهاتهم. Padahal mereka tidak masuk atau tidak beragama Islam kecuali melalui orang tua mereka, ayah bunda mereka yang dahulu. من أين عرفوا الإسلام؟ Dari mereka mengenal Islam. منهم كان كافر مشرك. Mereka sebelumnya orang kafir, orang musyrik. دخل الإسلام بلا إله إلا الله. Masuk Islam dengan mengucapkan kalimat la ilaha illallah atas hidayah dari Allah. لا، Tidak. بأبي وأمه المسلمين. Dia menjadi seorang muslim karena sebab ayah bundanya yang muslim. وبعدين يقول أبوي كافر وأم جدي كافر وأمي كافر. هذا مصيبة. هذا لو مات صغير كان أبوه، لو كان أبوه كافر وأمه كافر مات صغير كلام ثاني، لكنه أبوه مسلم وأمه مسلمة. لو مات صغير مسلم بأبيه وأمه. Kalau ayahnya, bundanya kafir, kalau dia meninggal dalam kondisi kecil, ada masalah antara ulama. Tapi kalau seandainya ayahnya, bundanya muslim semua, maka ia meninggal dalam kondisi kecil, maka ia pasti masuk agama surga Allah Subhanahu wa taala. وكلنا وإياكم Dan semua kita saat ini مسلمين kita memeluk agama Islam بآبائنا وأمهاتنا. karena sebab orang tua kita. ما حد منا ندخل الإسلام بلا إله إلا الله. Dia tidak ada seorang di antara kita masuk Islam dengan mengucapkan 2 kalimat syahadat. مات صغير Atau
atau seorang yang mati kecil? مسلم ولا ما هو مسلم؟ Muslim atau bukan muslim? عنده سنة Mungkin umurnya setahun, 2 tahun, سجن atau sikit katanya berguguran. مسلم ولا ما هو مسلم؟ Muslim bukan muslim itu? مسلم Muslim, مؤمن mu'min. يشفع لك يوم القيامة. Ia akan memberikan syafaat kepadamu nanti kelak di hari kiamat. Dari mana mereka agama Islam mereka dapatkan itu? أبوه مسلم وأمه مسلم. Karena sebab ayah budaya muslim maka ia dicap sebagai seorang muslim. وبعدين جديد الأدب هذا يكبر يتحلطن كلمتين وآيتين ويقول أبوي كافر وأمي كافر. إيش هذا الكلام؟ Ini ada anak yang adalah merupakan anak yang golil adab kalau seandainya ia dari ayah bunda memeluk agama Islam kemudian setelah ia besar baru hafal sedikit dan lain sebagainya ilmu Al-Quran dan sebagainya kemudian dia mengkafirkan orang tua. لا تصدقوا هؤلاء. Jangan dipercaya kepada mereka. هذه فتنة في الدين. Ini adalah fitnah yang Allah berikan kepada kita sebagai cobaan dalam agama. طمأنينة كاملة وأنتم في Dan طمأنينة. kalian semua dalam namanya keadaan yang tenang, alhamdulillah. فرح بالله وبرسوله. Dan dalam kondisi gembira kepada Allah dan Rasul. هنيئا لكم بأمثال هذا المجلس المبارك. Beruntung sekali kalian dengan memiliki majlis yang diberkahi oleh Allah. ينوركم إن شاء الله. Majlis akan memberikan kalian cahaya insyaallah. يزيد في إيمانكم. Akan memberikan namanya tambahan dalam iman kalian. وتعرفوا بهذا المجلس أحكام دينكم. Kalian akan mengetahui dengan sebab hadir majlis ini hukum-hukum yang ada dalam agama kalian. الصلاة والزكاة والصوم والحج Seperti hukum salat, zakat, puasa dan haji والقرآن dan Al-Qur'an والذي وأعظم من هذا كله الأدب والأخلاق. dan yang lebih agung dari semua ini adalah adab dan akhlak. أثقل ما يكون في ميزان العبد يوم القيامة الخلق الحسن. Yang paling berat nanti yang akan kita dapatkan dalam timbangan amal kita adalah akhlak yang baik. وفي الحديث الرجل في الجنة في درجة الصائم القائم. هذا صائم النهار قائم الليل وهذا عادي يصوم قليلا ويقوم قليلا لكن أخلاقه حسنة بحسن خلقه. الله. Ada kelak nanti seorang di hari kiamat dia mendapatkan kedudukan di sisi Allah seperti kedudukan orang-orang yang puasa setiap hari, bangun malam setiap hari. Tapi hakikatnya beliau itu ketika masa hidupnya ya sedikit puasa, sedikit bangun malam. Tapi karena sebab akhlaknya yang baik Allah jadikan dia kedudukannya seperti orang yang banyak puasa dan الإنسان dan manusia itu مكون من شيئين. ya Allah ciptakan dari 2 perkara, من جسم dari jasadnya وروح. dan ruh. Allah. من جسم وروح. Dari tubuh dan ruh. أيوة. جمال الجسم بجمال الخلق. Keindahan tubuh kita dengan keindahan ciptaan yang Allah berikan kepada kita. هذا من الله. Itu anugerah semata dari Allah. هذا شكله كذا وهذا شكله كذا وهذا شكله هذا من الله. Ini rupanya seperti ini dan ini seperti ini, itu semua dari Allah Subhanahu wa taala. جمال الروح. Tapi keindahan ruh وهذا الشكل جمال يسأل في الدنيا فقط. dan keindahan tubuh ini hanya di dunia saja dia indah. جمال هذا ولا غير جميل في الدنيا. Kita indah namanya tidak indah, bukan tidak bukan hanya di dunia. في الآخرة ما عاد نعتبر هذا الشكل أبدا. Kalau di akhirat ini tidak dianggap namanya bentuk kita ما seperti هو ini. شكلك في القيامة وفي الآخرة؟ Nanti bagaimana rupamu kelak nanti di dunia nanti di akhirat, شكل روحك. yaitu bentuk ruhmu. وما هو شكل روحك؟ Apa bentuk ruhmu? أخلاق. Akhlak. الأخلاق شكل الروح يوم القيامة. Akhlak itu adalah bentuk ruh kita nanti kelak di hari kiamat. أخلاقك جميلة. Akhlak yang indah itu صورتك في القيامة حسنة جميلة. bentukmu di hari kiamat akan menjadi indah dan أخلاقك سيئة. kalau akhlakmu jelek, صورتك يوم القيامة سيئة. bentukmu nanti di hari kiamat juga jelek, tidak baik. الحمد لله. Dan alhamdulillah, الصورة يوم القيامة بيدك أنت تحسنها وتوسخها أنت. bentukmu nanti di hari kiamat di tanganmu, engkau yang namanya yang akan menjadikan ia baik atau tidak. أنت تقدر تكون أخلاقك حسنة وتقدر تكون أخلاقك سيئة. Engkau kata beliau tadi mampu untuk menjadikan dirimu itu akhlakmu baik, begitu juga yang tidak baik. لا تغضب. Jangan marah kalau لا upaya, تكذب. jangan berdusta, لا تغتاب. jangan mengumpat, لا تحسد. jangan menghasut, أيوة. لا تسيء الظن بأحد. jangan buruk sangka kepada seorang. أيوة. هذا ترك. Ini semua kalau bisa tinggalkan. حسن أخلاقك. Memperbaiki akhlak, واخدم الناس. berkhidmatlah kepada selainmu, أحسن الظن. baik sangkalah kepada selainmu, عظم. agungkanlah mereka, احترم. hormatilah mereka. هذا فعل. Ini
Ini adalah sesuatu yang besar. فتكون صورتك يوم القيامة على حسب أخلاقك. Maka surat bentuk kita, rupa kita nanti di hari-hari kiamat namanya seperti namanya akhlak kita. فانتبهوا أيها الأحباب. Maka perhatikanlah wahai saudara-saudara yang kucintai. وبناتكم ونساؤكم. Maka perhatikan anak-anakmu dan keluargamu dan istri-istrimu. يقول النبي صلى الله عليه وسلم Rasulullah pernah menyatakan dalam sabdanya, أعظم هدية يعطيها الرجل لابنه paling agung hadiah yang diberikan oleh seseorang kepada anaknya حسن الخلق. adalah akhlak yang baik. أعظم من اللباس. Lebih agung daripada pakaian, من الأكل. lebih agung daripada makanan, أعظم من الفلوس. lebih agung daripada fulus. حسن خلق. Perbaiki akhlaknya. أعظم هدية. Itu adalah hadiah yang paling agung. ونختم حديثنا بكلامنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث واحد انتبهوا منه. Saya akan tutup ceramah saya dengan hadis hadis yang satu dari Nabi Muhammad. الله عليه وسلم Rasulullah pernah mengatakan dalam sabdanya, أدبوا أولادكم didiklah kalian adab على ثلاث. atas tiga perkara. نعذب أولادنا ونعذب أنفسنا. Kita didik anak-anak kita, didik kita juga. أدبوا أولادكم. Didiklah anak-anak kalian. ويقول لآبائنا أدبوا أولادكم نحن على ثلاث. Begitu juga orang tua kita dikatakan kepada orang tua kita, didiklah anak-anakmu kita atas tiga perkara. Kita juga terhadap anak kita atas tiga perkara. كل ابن سيكون بعد قليل أب. Setiap anak maka setelah lama dia akan menjadi ayah. وكل بنت ستكون بعد قليل أم. Setiap anak perempuan tidak lama akan menjadi ibu. وهكذا. Dan seperti itulah. أدبوا أولادكم على ثلاث. Didiklah anak-anak kalian atas tiga adab. حب نبيكم. Yang pertama cinta kepada Nabi, وحب آل بيته. cinta kepada keluarganya, وتلاوة القرآن. dan cinta kepada membaca Al-Quran. فإذا أدبتم على هذه الثلاث سعدوا وسعدت في الدنيا والآخرة. Jika kalian didik mereka untuk tiga perkara ini, mereka akan beruntung, sukses. Kalian pun akan beruntung dan حب sukses. النبي محمد صلى الله عليه وسلم Cinta kepada Nabi Muhammad SAW, أعظم محبة. namanya paling agung kecintaan. حب آل بيته من ذريته وأقاربه. Dan cinta kepada ahli bait dari keturunannya dan kerabatnya. وعلى القرآن تلاوة. Dan cinta untuk membaca Al-Quran. فإذا علمت أولادك القرآن Jika engkau ajarkan anakmu Al-Quran, نفعوك في الدنيا والآخرة. mereka akan memberikan manfaat kepada engkau dunia akhirat. أعظم شيء أن يعلم الإنسان ابنه ولو الفاتحة نعمة كبيرة. Paling agung yang dilakukan oleh seseorang dalam mendidik adalah mendidik anaknya walaupun hanya surat Fatihah. والفاتحة أعظم سورة في Dan القرآن. surat Al-Fatihah ada surat yang paling agung yang ada dalam Al-Quran. أعظم سورة Surat yang paling agung. جعلها الله في القرآن في نصفه نصف. وقد أترك 7 من المثاني الفاتحة والقرآن العظيم. الله. Allah jadikan Al-Quran itu ya separuh-separuh. Ini yang pertama Sabtul Mathani, yang kedua Al-Quran Al-Azim. ونحفظها كلنا والحمد لله. Dan alhamdulillah semua kita hafal surat Fatihah. فكرروها. Maka selalu ulangi surat Fatihah itu. سورة الفاتحة Pertama surat Fatihah اسمها سورة الراقية. dinamakan surat Ar-Raqiyah yang bisa meruqyah. الواقية Surat Al-Waqiyah bisa menjaga. لها أزمة كثيرة. Surat Fatihah memiliki nama yang banyak. يعطيك الله خيرها إذا أكثرت من تلاوتها. Allah akan memberikan kita kebaikan surat Fatihah kalau kita selalu mengulang-ulanginya. ونوصي لكم Dan saya wasiatkan kepada kalian semua, بأن لا تتركوا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم jangan tinggalkan untuk mengamalkan selalu selawat kepada Nabi Muhammad ولو SAW. 10 صباحا و10 مساء Walaupun hanya 10 kali pagi dan sore. تدرككم شفاعة النبي. Maka kalian dengan sebab itu akan mendapatkan syafaat Nabi 10 Muhammad. مرات في الصباح و10 مرات في المساء. 10 kali di pagi dan 10 kali sore hari. ثم آية الكرسي Kemudian yang kedua ayat kursi. بعد كل صلاة Setelah sholat 5 waktu, تدخلون بها الجنة maka kalian akan masuk dengan sebabnya surga Allah. ويتولى قبض نفوسكم الله ذو الجلال Dan والإكرام. Allah langsung yang akan namanya mencabut nyawa kalian. الله لا إله إلا هو الحي القيوم إلى العلي العظيم. Allah dibawa dari kalimat Allah la ilaha illallah sampai ada alil azim. الفاتحة أعظم سورة. Fatihah adalah surat yang paling آية agung. الكرسي أعظم آية Ayat kursi adalah ayat yang paling agung. بعد كل صلاة. Setelah setiap salat di bawah وعند النوم dan ketika ingin tidur, ارفع صوتك بها. agak sedikit keraskan suaramu. حفظك الله إلى أن تقوم من النوم. Allah akan jagamu sampai kau bangun dari tidur. وعند الخروج من المنزل Ketika keluar dari rumah, يحفظك الله إلى أن ترجع. Allah akan jaga kalau kita baca ayat kursi itu sampai kita pulang. إذا خرجت
Jika keluar dari rumah baca ayat kursi. ولكن أولادك Dan lakinkan, ajarkan anak kita. يحفظهم الله إلى أن يعودوا. Mereka juga akan dijaga oleh Allah sampai mereka pulang. طلعت على سيكل Makin naik في motor, سيارة di mobil, في طائرة di pesawat terbang, ركبت على أي شيء dan kita naik apapun, يحفظك الله. Allah akan jaga kita salah selamanya. رابع المكان محل Dan yang tempat yang عندما تدخل إلى بيتك ketika engkau masuk ke rumahmu, سلم على من في البيت ucapkan selamat atas semua yang ada di rumahmu واقرأ آية الكرسي dan baca ayat kursi وقل هو الله أحد dan qul huwallahu ahad. يكثر الرزق والخير في بيتك. Maka engkau akan dapatkan rizki yang melimpah ruah dan kebaikan di rumahmu. حافظوا على هذه الأشياء. Jaga nambah amal dan الصلاة على perkara النبي ini. صلى الله عليه وسلم صباحا Yang ومساء. pertama selawat kepada Nabi Muhammad pagi dan وآية sore. الكرسي عند بعد كل Dan صلاة ayat kursi habis setiap salat 5 waktu. وعند النوم Ketika mau tidur وعند دخول المنزل مع السلام وقل هو الله أحد dan ketika masuk rumah diawali dengan salam dan baca qul huwallahu ahad, وعند الخروج من المنزل. dan ketika mau keluar dari rumah. فيحفظكم الله Mudah Allah jaga ويسر أرزاقكم Allah الله memuaskan rezeki kalian ويقضي semua. حاجاتكم Allah الله menunaikan hajat kalian ويحفظ semua. أولادكم الله Allah jaga anak-anak kalian semua. ويسعدكم في الدنيا Allah والآخرة. menjadikan kalian sukses وكما dunia akhirat. اجتمعنا هنا نجتمع في الجنة إن شاء الله. Sebagaimana kita kumpul hari saat ini, الدنيا هذه ما حد يستأمن عليها dunia ini tidak ada seseorang yang ولا تبقى لأحد. tidak tersisa bagi siapa. لحظة كيف بدك ميت؟ Bahkan sedang dalam kita sudah menjadi mayit. بدك شيء بدك مرمي قدام الناس. Kita mungkin sedang melakukan sesuatu, tiba-tiba kita namanya tersungkur di hadapan Allah. سبب ولا بدون سبب؟ Dengan sebab atau tanpa sebab? الشباب ماتوا Yang muda mati, وأهل العقول ماتوا orang yang akalnya cerdas mati, والأقوياء yang ماتوا kuat mati, وأصحاب الصور الجميلة ماتوا yang bungas mati, والعلماء ماتوا. ulama meninggal mati juga. ايش منتظروا في الدنيا؟ Apa yang kita tunggu di نحن وإياك ماذا منتظرين؟ Apa yang kita tunggu sekitar ومن على وجه الأرض dan semua yang ada di muka bumi ini, siapa ماذا yang ditunggu? منتظرين؟ Apa yang kita tunggu? ماذا؟ Apa? هذا منتظر سفر، Ini yang menunggu هذا musafir. منتظر زواج، Ini menunggu namanya menikah, منتظر مال، menunggu harta. والحقيقة منتظرين Tapi الموت. semua secara hakikah menunggu kematiannya. لحظة وجاء Tiba-tiba datang dengan tiba-tiba. وفرق بينك وبين ما تحب. Yang akan memisahkan kita antara kita dengan apa yang kita cintai. العمد على الآخرة. Maka yang harus kita perhatikan adalah akhirat. الله نجتمع في الجنة إن شاء الله. Insya Allah kita kumpul di surga, insya Allah. Amin. حسن الخاتمة. Husnul khatimah, insya Allah. Husnul khatimah. دخول الجنة بغير حساب. Dalam surga berhisab. الفردوس مع النبي محمد. Sama Nabi kita Muhammad. وأهلنا وأولادنا Istri kita dan anak-anak. وأولادنا Anak istri kita dan لا anak-anak. تفرق بيننا وبينهم. Ya Allah, jangan pisahkan kami antara mereka. نعيش نحن وياهم في الدنيا Kami hidup bersama mereka di dunia. ونتآكل مع بعض Bisa makan bersama-sama. ونشرب ونلعب. Bersama-sama dan لا تفرق بيننا وبينهم في الآخرة. jangan pisahkan antara kami dengan mereka nanti kelak di akhirat. الجنة نحن وإياهم Masukkan kami ke surga kami dan mereka ومع النبي semuanya. محمد Bersama Nabi Muhammad. وفي الفردوس الأعلى. Firdaus yang paling tinggi. الله يمن علينا بذلك. Anugerahkan kita semua itu يعطيكم insyaallah. الله الصحة والعافية. Kita sehat afiat. يحفظكم ويحفظ بلادكم. Allah jaga kalian, Allah jaga tinggal kalian. يحفظ من في البلاد إن شاء الله. Semua yang ada di negeri ini وإن insyaallah. لم يحضروا هنا Walaupun mereka tidak berada di فلهم sini. الخيرات إن شاء Itu الله. Allah sangat kebaikan-kebaikan majelis ini. يسعدهم في الدنيا والآخرة. Allah jadikan mereka sukses dunia akhirat. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وسهل مطلوبنا واقض حوائجنا وبلغنا الآمال واكفنا شر ما تأتي به الأيام والليالي وارزقنا بسيدنا محمد مولى بلال ارفع عنا رضا لا سخط بعده أبدا بدل سيئاتنا حسنات تحمل عنا التبعات تحمل عنا التبعات اللهم ومن ظلمنا أو أسأنا إليه أو اغتبنا أو تكلمنا عليه اغفر ذنوبه اسعده في الدنيا والآخرة اقضي حاجته بلغه آماله اصلح أولاده اصلح عياله اصلح أصحابه ارزقنا أرزاق واسعة لا تعذبه عليها يا كريم يا رحيم واصلح أمة سيدنا محمد واغفر لأمة سيدنا محمد واجعلنا والحاضرين من خيار أمة سيدنا محمد حتى يفرح سيدنا محمد بخدمتنا للأمة تعليمنا للأمة بنشر الدعوة في
بأسرار الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. وصلي بذلك على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين في كل وقت وحين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.